Kan zapi hmunkhat te dir hna usih. Nihin ah Baibal ca rel ding phungthluk bia 17 pakhat in 14 tiang kan hmuh ahcun hmunkhat te kan rel hna lai. Thingbu in tuaithum inn i umnak cun dai tein buṭhing paikhat ei a ṭha deuh. Mifim sal nih a hawipa fapa zeirualram lo a simi kha a uk lai i unau pakhat ve bantukin ro kha a co ve lai. Sui le ngun cu mei in hneksak an si. Minung lung cu Bawipa nih a hneksak. Hrokhrawl cu hrokhrawl bia lawng kha a thlinthlak. Lihchim hmang nih cun thangchiatnak bia lawng kha a ngai. Misifak nehsawh cu a sertu nehsawh kha a si. Mi nih vanchiat an ton tikah a di a riammi cu dantat loin a luat lai lo. Tu le fa hi tar hna bawiluchin an si. Fapa hna an sunparnak cu an pale hi an si. Biaṭha chim le mihrut an i tlak lo. Lihchim le hawi an i tlak lo chinchin. Mi a cheu nih nawhthuh nih cun cham bantukin rian kha an ṭuan khawh tiah an ruah. Zeipaoh a tuah khawh tiah an zumh. Midang sualnak a thup khotu nih kha pa dawtnak kha a hmu lai. Sihmanhsehlaw kha thithut kha hlasak in a sa lengmangmi nih cun hawikom le ṭhennak a ser. Mihrut tuknak in mifim pakhat chimhrim cu a ṭha deuh a ti. Miṭhalo nih cun rawl lawng kha an kawl. Annih cu phuangmi lamkaltu kha an thlah hnawh hna lai. Mihrut a hrut lio i tawnnak cun a fa chungmi vuampi tawn a ṭha deuh. Mi nih ṭhatnak cu ṭhatlonak in a lehrulh ahcun ṭhatlonak cu an inn chungin aa ṭhial bal lai lo. Khi a si. A kau chin hlan ah ngol ko. Kan zapi Baibal ca kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzan lei Mission Sunday ah Pathian thangṭhat ding in a rak chuak khomi fanu fapa nan zapi te Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Cu thangṭhatnak ah nan rak chuah lawng si loin amah Pathian ram kauhnak ding caah tiah chaw le va a rak nan rak i put i nan neih hlei nan si loin nan neih chungmi chung in nan sian tawk te nan rak upatmi cungah kan i lawm i an theihpiaktu hna Pathian tu nih thluachuah za he lam in hruai ko hna seh. Mission hi Khrihfabu a rak dirka tein rak thok cangmi a si nain committee timi te hi nihin chun hin a kum linak te a si. Cu chungah cun voili hrawng mission kong hi ka chim lengmang nain chim hlei thiam hlei khi um lo. Tlau chin lengmang lei khi ka panh i sihmanhsehlaw a ruahzia nan rak ka thiamnak lai kha a pakhatnak ah kan nawl hna. Mission rian ṭuan hi kanmah nih kan ṭuan lo i Khrihfabu nih nan ṭuan i cu chungah cun hmunkhat te ah kan i tel hna i cu kan ṭuannak cu screen cungin siseh kan bia in siseh van langhter khawh kha kan van i zuam lai. Mission rian kan ṭuannak ah hin Khrihfabu cawlcanghnak ah tiah a ṭhahnem deuh hnga maw tiin kan cawlcanghnak tete inn nei lomi inn hlan piak kawl piak hei ti bantuk tete hei ti le zubri sabah sinah va kal i thlacham piaknak le vaihawi komhnak hei ti bantuk le cucun a dam lomi hna kan ti tikah Laiholh in pum tlamtling lomi hna sinah nu le pa sinah va len le an sinah bia va chimh le neihchiah chawva te he va len va kainak hei ti bantuk le cucun Khrihfabu ah Bible sianginn a kai i Pathian rianṭuan ai timmi hna sinah tha va peknak hei ti bantuk le cucun kan duh lo ngaimi kan tonmi thongtlami va veh vatnak hei ti bantuk in Pathian rianṭuannak hi kan i tel kho timi te kha hi bantukin Khrihfabu ministry kan ṭuanmi chung te ah van langhter ka duh. Cucun a pahnihnak ah langhter kan duhmi cu Khrihfabu nih mission rian nan ṭuanmi ramleng ah an ṭuannak tete van hmuhsaknak kha kan nei lai i hika hin kan naule nih screen chungah an van pia lai i theihternak tete le van chimphuannak tete zong kha kan van neih chih lai. Khrihfabu mission rian kan ṭuannak ah hin ai daw ngai rua tiah ka ruahmi pakhat cu Khrihfabu nih mission field va kawl hawl dingah rak thlah lio ah khan keimah Thantlang peng pa le kan senior pastor pa Lautu pa rak tlun a si. Nihin chun ah Khrihfabu tampi kan hmuhnak cawlcanghnak ah Khrihfabu chungah crusade tuahnak ding ah siseh, Khrihfabu pastor ṭuannak ding kongkau ah siseh, mah le peng le tlang le mah le hawi le kom le mah le chungkhar sahlawh rualchan tampi i auh lio le i kawh lio ah kannih cu Lautu pa le Thantlang pa kan tlung nain kan va hmuhmi hi Hakha pa a si. Cucu cu kan Khrihfabu rianṭuannak ah hin a chung tein ai dawh tuk ko rua hlah maw tiah keimah nih cun ka rak ruah lengmang mi si i tuchun zongah cute zong cu van theihter chih le van chim chih ka duh i nihin chun ah kan hmuhmi hika lei cavorh lei cem i a hriang i a ummi hi mission director kan hman cuahmah mi Sierra Lian Kam a si. Sierra Lian Kam hi a kong tampi chim awk a um nain cu chungah cun kan theih tawk te kan chim lai i amah hi a mission rianṭuannak hi a kaupi i Naka ram ah siseh sami ral lakah siseh a phunphun a ṭuanmi lakah kannih nih tangka ting hnih te khi thlakhat ah lahkhah kan hei pek i kan mission field chungah mithar an um caan ah tipil va peknak te le crusade va tuahnak le va cawnpiaknak tein a kan telpiak i cuticun pehtlaihnak kan nei. Asinain a cheukhat nih cun Khrihfabu nih Rallian Kam cu a dang he pehtlaihnak tampi a nei i a dang he rian tampi a ṭuan timi kha an chim lengmang. Sihmanhsehlaw a si awk a si ko ziah tiah cun a rianṭuannak a kaupimi lakah kannih cu a fate ai telmi te khi kan si ti kha a pakhatnak tiah van langhter ka duh. Nihin cun an pawngkam ah a dirmi a fale vialte khi a fale amah fale chungchuak an si hnga tiah ruah awk zong tampi a um. Sihmanhsehlaw khikhi amah fale lawng si loin sami ralhrang lak ralzam mi lakah khem ah a va kal i cu khem a va kalnak ah cun nu nei lo pa nei lo ngakṭah fale tete kha a van i ṭhithruai hna i hi vial minung hi nihin chun ah ai cawm ai kenmi hna an si. Cucu cu ai cawm ai kenmi hna chung cun nihin chun ah aa ngakṭah zoh ka duh ve ko, pekchannak ah kai tel ve ko lai nan ti si si ahcun i tel khawh zong a si ṭhiam timi te zong kha thawngthanh ka van in duh fawn hna. Cun a rianṭuannak a kauh tuk bantuk in nihin chun ah zawtnak a nei i nihin chun pulrai nih a tunh cuahmah mi hna COVID-19 nih zawtnak a tlunhmi hna pawl va lak le va chiah tiang zong khin a rian ah hin ai tel chih timi te zong kha van langhter chih kan duh fawn. Cucun a Naka ram zongah tungkal in mission Pathian ram kauhter ai timh caah Naka ram zongah a kal i hihi hi Naka ram a tun a kalnak le Naka ram a va tlawnnak a si. Khikhi khi Naka ram a kalnak hmun a si. Tihin kumvoi lei ram pulrai hna a dam deuh le a ṭhat deuh ahcun hika hmun ah le hma hi nihin chun ah zohmi si i hmailei ahcun hika zawn Naka ram ah hin Pathian rian zong ṭuan chap timhmi a si timi te kha van langhter kan duh. Hi hi Sami ral ral zam camp ah a kalnak hmun a si. Sami ral zam timi cu news in an chim nan theih lai. Mi nih an i ruah le an i chimh cu nan theih lai. Sihmanhsehlaw nihin chun ah Khrihfabu nih nan pek nan chanhnak thawng le nan rian nan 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 pek nan chanhnak thawng in nihin chun ah cun Khrihfabu screen TV screen pi chungah tel in hmanthlak zong in tlamtling ten nan hmuh khawh i hi bantuk chung zongah hin nan rianṭuannak ah nan i tel timi te zong kha thawng tam van in thanh chih hna kan duh fawn. Hi hi Khrihfabu nih rian an ṭuan Khrihfabu nih mission kan ṭuan ding hi a phunphun an um i cu a phunphun lakah cun nubu le mino nih an ṭuannak hmun Saya Tin Thun le Siama Mai Mai an ṭuannak hmun a si i zawtnak lakah Pathian rian dindor loin an ṭuan i zuri sabah zong khemh an tuahpiak hna i cuticun nizan tihni kan hnu thla September thla zongah khan minung pahnih mithar an nei hna timi te zong kha thawng kan theih i cu zong cu thawng van in thanh chih kan duh fawn hna. Khi khin an cawlcangh ning si manh lo ngai in Pathian rian ah tiah rian an ṭuan cuahmah mi a si. Annih hi mino le nubu nih an thlahmi hna Siamah Mai Mai le Sia Tin Thun an ne a si timi te kha kan van langhter. Cucun hi hi Khrihfabu pi nih an thlahmi mission a si i Sia Saw Ci si. Anih hi Nepiro ah a ṭuanmi a si. Pathian rian kamnak caah tiah cun mibupi sinah va phuan len kha a biapi lo. Minung pakhat le pakhat face to face te i chawnh zong kha a biapi tuk bantukin tete hin an hmai hubu le an hmur hubu tein Pathian bia kha an chim an phuang. Khikhin a mithar a hmuh tharmi hna tipil a pekmi hna a mino an si. Zumhnak ah mino upa ti um lo i khamhnak ah kan i khah dih bantukin khamhnak mi upa zong an hmuh ve khawhnak hnga ding caah tiah mino lawng si loin upa pipi zong kha khamhnak an co khawhnak hnga ding caah tikhin Pathian bia an kan ruahpiak hna. Hi Sia Saw Ci cu si i amah nih tipilnak a pek hna. A ruang cu Sarial liangkam kha COVID-19 ruangah leng chuak kho loin Hakha a um caah amah tein tihin Pathian rian a ṭuan i tihin tipilnak a pek hna. Tu thla chungah khan phone i chawnhnak le Facebook in bia i ruahnak kan nei i cu chungah cun mithar tete zong tampi ka nei tiah a van kan ti i a cung zongah kan i lawm tuk. Khikhi khi a Khrihfabu an si hna i hi tihin Pathian rian nan ṭuan ning cu a si. Hi hi kanmah cu rian khinhmi sawsawh khi kan si i a tlam a tlingmi kan si hrimhrim lo. Cu chungah cun kan ṭuan khawh nan ṭuan khawhnak le nan thil ti khawhnak cu nihin chun ah nan rak i putmi nan phaisa te kha Pathian nih thlaw a chuah i minung mithar tete zong tampi nan neihnak hna hi a ruang a si. Cucu cu Khrihfabu lei in rian kan ṭuan khawhnak kan thawngthanhmi si sehlaw cu pin te ah van thanh chih rih kan duhmi cu nai mino nih Bible bialehnak le biahalnak an neihnak ah khan kanmah mission rianṭuantu rian nan kan thiahmi tete zong kan i tel kho ve i cu chungah cun laksawng pakhatnak kan lak i zanga te kan lak. Cu kan lakmi cu Pathian a rian kauh a ram kauhnak ding caah le Christmas sunglawi tein mission field nih an hman khawh ve nak hnga ding caah tiah kuat kan i tim. Kanmah nih cun kan neihmi si mission field kan neihnak ah le hmun li hmun nga a si. Zanga te nih cun a kan zo deuh lai lo caah khan zei kan ti hnga? Khrihfabu chungah chungtel member nan lung van i samh u law hawi sifakmi santlai lomi mithar tete kha nuam tein Jesuh Khrih chuah camtuak lawm tein hmang ve hna seh ti duhnak lungthin he phaisa zanga kan neihmi cung te ahcun Christmas tuahnak caah tiah mission rianṭuannak ding caah le Christmas tuahnak ding caah nihin chun nan thawhmi pinah hin van chap khawh zong a si. Cucu cu pumpak in sia so ci hrangah maw, sia tin thun hrangah maw, sia mah mai mai maw, ral lian kam hrangah tiah min bunh te zong in Christmas tuahnak ding caah phaisa zakhat zahnih tein Christmas tuahpiak khawh an si, van chap khawh a si timi te zong kha theihternak van tuah kan in duh fawn hna. Tuchun Mission Sunday ah caan a rak kan hmanpiaktu kan ka rianṭuan ka hawile nan cungah kai lawm i hi bantuk hin mission kong chim ding in caan nan ka pekmi cung zongah kai lawm. Nihin chun ah caan a rak pe i a rak i pumtu nan zapi te Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Pathian sin thlacam hna usih. Misual dawk tlak lo a kan daw i vel a kan ngeitu kan biak kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Nihin ni zanlei caan ah na fale hna nangmah na kan dawtnak pakhat ruangah kan phak khawh bal lomi tikcu le caan, ni le caan, caan ṭha caan sunglawi a thar in na kan pek caah Bawipa na cungah lawmh loin kan um kho lo kan Pathian na min thiang cu zungzal in thangṭhat si ko seh. Nangmah an daw i nangmah an hngalmi miphun na kan siter i hika hmun Australia ram kan phak tik zongah nangmah dawtnak thawngin hmunkhat te ah hi Khrihfabu chungah um in na dawtnak, na velngeihnak, na thil ti khawhnak zeizong vialte Pathian na sinak kha a thar in a hngal ṭhan khomi miphun Lai miphun na kan siter ca zongah Pathian na sinah lawmhnak bia kan chim. Kan nunnak hi maw Pathian kanmah ca lawngah si loin kan ca a thi a tho ṭhanmi Jesuh Khrih ca a nungmi Khrihfabu kan si khawh nakhnga ding ca hin Bawipa na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Tlang cung i tlakmi khua bantukin ceu ding kan sinak le hi vawlei caah cite bantukin a thlum almi kan si khawh nakhnga ding ca hin Bawipa nangmah lawng lawng nih kan nunnak chungah rian na ṭuan khawhmi le kan sining zeizong vialte a kan thleng dih khotu Pathian nangmah na sinak kha a thar in run i langh hram ko ti Bawipa na sinah zaangfah kan in nawl. Nihin ni caan hi Khrihfabu chung i rianṭuannak a simi mission committee hna caan hman in Mission Sunday kan tuah ni caan a si. Na kan dawt, na kan zaangfah i nangmah dawtnak thawngṭha bia miphun dang hna le midang nih an hngalh khawh ve nakhnga ding caah siaherhnak in ṭuan khawhnak caanṭha caan sunglawi na kan pekmi a si caah Bawipa na min kan in thangṭhat. Na sunparnak a langhtertu rianṭuannak a si nakhnga ding caah Bawipa na sinah zaangfah kan in nawl. Kawlram lei ah rian a ṭuan cuahmah i maw Pathian thazaang a chuah i na dawtnak a aupimi hna kan siate kan siamahte rianṭuantu pakhat cio an cah thla kan cam. An ca kan tuahpiak khawhmi hna zeihmanh a um lo. Hika in kan kuatmi tangka chaw le va hi maw Pathian chim tlak lomi te a si. Sihmanhsehlaw maw Pathian cu vialte nakin a biapi bikmi nangmah nunnak thawngṭha bia midang hrawm ve duhnak lungthin a kan ngeihtertu Pathian nangmah na si bantukin na sunparnak na lianngannak midang nih an hmuh khawh ve nakhnga ding caah a tlamtling lomi an nunnak an sining zeizong vialte chung zongah run i phuang ṭhan rih law Pathian nangmah na sinak tu nikhat hnu nikhat in a karh chin lengmang i a langh chin lengmang i minung kan sinak duhsah tein nikhat hnu nikhat kan zor chuk khawh nakhnga ding caah kan bawm hram ko ti na sinah zaangfah kan in nawl. Mission Committee rianṭuantu upa hna pakhat cio an ca zongah thla kan cam. Rianṭuan khawhnak, thiamnak, thil ti khawhnak, khuaruah tuahtan khawhnak run pe hram hna law zeidah tuah hna seh ti na kan duhmi a thleidang kho i a hngal khomi rianṭuantu upa ṭha an si nakhnga ding caah na sinah zaangfah kan in nawl. Kan tuah kan ṭuanmi chungin maw Pathian kan thiam lomi, kan hngalh lomi, kan si kho lomi thil tampi ummi cu vialte sining chung zong in cun Pathian kan ngaithiam hram law nangmah na caah a tling lomi kan nunnak chungah na dawtnak a langhter i na tlinnak a langhter khotu kan si khawh nakhnga ding caah canter hram ko ti na sinah zaangfah kan in nawl. Ni ni zanlei caan a caan kan hmannak kan program zeizong vialte na kut chung kan in pek. Hla kan saknak siseh na sin thla kan camnak thawngṭha kan theih hnga dingmi zeizong vialte hi thluachuahnak kan pek piak hram law a nungmi Pathian nangmah na umzia kha a thar in kan hngalh ṭhan i hika hmun ah kan rak chuah i nangmah na min kan in thangṭhatnak nih hin inn lei kan ṭinnak le zarhkhat chung kan nunnak ah Bawipa nangmah he naih tein nun a kan thiamtertu ṭhawnnak a kan petertu nangmah a kan hmuhtertu ah canter hram ko ti zong Bawipa na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Ni ni zanlei caan ah hika hmun ah biakinn chungah a rak chuak i nangmah an thangṭhatmi fanu fapa hna pakhat cio an ca thla kan cam. Dawtu Pathian Bawipa minung sining pumpak sining kan i dan bantukin kan lungretheihnak. kan ngaihchiatnak, kan lungkuainak, ahohmanh nih a kan hngalhpiak khawh lomi thilrit kan phorhmi sining aa dangmi lawng te kan si. Cu vialte a kan hmu dihtu le kan thilrit a kan chang khotu Pathian nangmah na si ca Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Nihin ni caan ah hika hmun a rami vialte hna nih hin rethei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra u, dinhnak kan pek hna lai na kan timi sawmnak aw kha a thar in kan hngalh ṭhan i kan sining zeizong vialte hi nangmah hmaika a chuahpi i kan thilrit a ṭhumh thiammi zumtu kan si khawh nakhnga ding caah Bawipa run kan bawm hram ko ti na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Damlo ruangah, lungkuainak ruangah, maw Pathian lungrawk in a ummi hna, midang an sining a hrawmh thiam lo i a hrawm kho lomi u le nau tampi an um hna. An umnak hmun le hma cio zongah Pathian na dawtnak in lamhruai hram hna law Pathian a ṭhami zungzal a kan dawi vel a kan ngaihtu Pathian na umnak kha a thar in an hngalh ṭhan i cu sining chungah cun maw Pathian harnak zeizong vialte a tei khomi zumtu fanu fapa an si nakhnga ding caah na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Dawtu Pathian Bawipa, hi vawlei cungah caan tawite lawng a nung ding kan si. Caan tawite kan nun chungah maw Pathian nangmah he aa tong i na duhnak a hmu thiam i a nunpi khotu zumtu kan si khawh nakhnga ding caah kan bawm hram law nangmah kan in zumhnak hi i nunpi sawsawh lawng si loin midang a nunpiter khotu zumtu ṭha kan si ve khawh nakhnga ding ca zongah Pathian kan bawm in kan nunnak kan sersiam hram ko tiah Bawipa na sinah thla kan cam. Kan kiang kan kap i a ummi kan innpa kan chakthlang a simi hna, nangmah dawtnak a hngal rih lomi hna pakhat cio an ca zongah thla kan cam. Na dawtnak an hngalh khawh ve nakhnga ding caah hi Khrihfabu zong hi a tuah awk a simi rian a tuah ṭuan khawh nakhnga ding caah le a si awk a simi sinak nun a ngeih khawh nakhnga ding caah Bawipa nangmah nih sersiam hram law na sunparnak, na lianngannak, na kan dawtnak, thihnak in thawh ṭhan in zungzal nunnak sining chungah vel a kan ngaih i lam a kan hruaitu Pathian nangmah na sinnak dawtnak thawngṭha bia a aupi khotu kan si ve khawh nakhnga ding ca zongah na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Hika hmun ah um lo i hmun dang ka dang ah ummi kan miphun hawi a simi hna kan u kan nau pakhat cio an ca thla kan cam. America ummi si hna seh, Europe ummi si hna seh, Malay lei, India lei ummi si hna seh, Laitlang lei ummi pakhat cio an ca zongah thla kan cam. Na kan dawt, na kan vel ngai i nunnak thawngṭha bia na kan theihter bantukin Bawipa kan nunnak hi na sunparnak a langhter khotu miphun kan si khawh ve nakhnga ding ca hin kan nunnak ah a ṭha lomi thil vialte kan hmuh khawh i a kaltak khomi miphun kan si khawh nakhnga ding caah na sinah zaangfah kan in nawl. Kan vailamtahnak i put in na duhnak a tlinter khotu, na duhnak a hngal khomi miphun kan si khawh nakhnga ding caah kan bawm hram law pakhat le pakhat nunnak karlak ah dawtnak remnak a ser thiammi, ngaihthiamnak nun a ngei i miphun dang hna cung zongah dawtnak a ngeimi miphun, nangmah an zummi le an tlaihchanmi kan sinak kha kan nunnak taktak ah a langhter khomi kan si khawh nakhnga ding ca zongah kan bawm in kan zaangfah hram sawh ko ti zong Pathian na sinah zaangfah kan in nawl. Dawtu Pathian Bawipa, kan mino si hna seh, kan fale vialte an cah thla kan cam. Hi hmun le hma an um tikah an kiang kan an kap i a ummi thil ṭhalo ruahnak, hi chan nih a kalpimi nangmah duhnak he aa kalhmi thil vialte lakah a nungmi an si bantukin hi thil ṭhalo vialte hna hi na dawtnak thawngin teinak nun ngei in a lonh khotu an si nakhnga ding ca an ca thla kan cam. Minung an sinak in an i harmi, an lonh kho lomi lungkuainak, lungdonghnak, hnabei donghnak in an umnak vialte kaltak in nangmah bochannak thawngin teinak nun a ngei khomi, teirialnak nun a ngei i ṭhawnnak a hmumi an si nakhnga ding caah lamhruai hram hna. Rian an ṭuannak ah hlawhtlin tlamtlinnak nangmah bochannak thawngin an hmuh khawh nakhnga ding caah an ca thla kan cam. Fimnak thiamnak a kawlmi hna zong nih lungthul lo tein teinak nun chuak lakin fimnak a hmu khomi an si i bochan awk a tlak i na sunparnak a langhter khotu fanu fapa ṭha kan Khrihfabu chungah na kan pek nakhnga ding ca zongah Pathian na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Ni ni caan tiang na kan dawt, na kan umpi ca Bawipa na min kan in thangṭhat. Kan nunnak kan sining zeizong vialte na kut chung kan in pek. Kan nunnak hi kanmah duhning si loin nangmah duhning bangin kan ser law, kan thleng hram law, na dawtnak midang a hrawmh khotu kan siter hram ko tiin kan pumpak, kan Khrihfabu, kan sining zeizong vialte na kut chung ap ṭhan in na kan dawtnak cungah lawmnak biachim in a kan khamtu Bawi Khrih bochan in thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Sile caan a kan hmanpiaktu prayer and worship in si hna seh, chungṭuan thawngthanhnak in siseh, mission kong chimnak in siseh, Bible relnak in siseh, thangṭhatnak hla saknak in, thlacamnak in caan a kan hmanpiaktu na zapi te cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian tu nih thluachuah in pe in amah sunparnak in hmang chin ko hna seh. Asiahcun tu ahcun Pathian nih thluachuah kan pekmi suingun chawva in a rian thiang kan ṭuannak si lai i kha lio kha ah khan thawhlawm khawltu ding Khrihfa upa hmai rak chuak law cuticun thlacamtu zong kha hmai ah rak chuak in cuticun Bible ca pakhat ka rak rel lai. Bible pakhat in ka rak rel lai. Pathian nih a kan dawtnak a langhter ning cu hitihin a si. A fapa ngeihchunh kha vawlei ah hin a run thlah i amah thawngin nunnak kan ngei lai. Bawipa sin lawmhnak bia chim hna usih. Van le vawlei a sertu a lianngan bikmi kan biakmi kan Bawipa kan Pathian na min thangṭhatnak um ko seh. Bawipa na dawtnak hi kan hmurka in kan chim thiam hrim lo. Maw Bawipa le ka Pathian vawlei pumpi nih zawtfahnak a chuahpimi 19 zawtnak chungin kan i WAC na fale member zong nihin ni chun tiang kan nunnak na kan zuah i Bawipa damlonak thil phun vialte chung damnak na kan pek caah na min cu thangṭhat um ko seh. Culawng salom Bawipa hin ni chun ni thiang ni zongah Bawipa hi Bawipa na fale zong nangmah thangṭhat dingin kan rak run tik hin ka pa kan i lawm tuk hran. Kan rak run tikah Bawipa kan taklawng si lo nangmah nih thluachuah na kan pekmi zarkhat chung kan ṭuan kawlnak chungah thluachuah na kan pekmi Bawipa thawhlawm kan rak i kenmi le na biakinn saknak caah kan thawhmi le cheuhra cheukhat in siseh Bawipa mission rianṭuannak ca dingah tiin Bawipa pumpa pemi vialte an chaw pemi vialte Bawipa fanu fapa vialte hna zong hi ka pa nangmah tu nih hmailei an rianṭuannak le an khuakhan an lairelnak cungah thluachuahnak pe hna law hi bantukin hmailei caan ah na sinah pekchanhnak lungthin a nei khungzalmi an sinak lai ka pa nangmah nih thluachuahnak kan pek hram ko hna tiin an caah thla ka cam. Ka pa kan i lawm tuk hringhran. Hi bantuk in na sinah lawmhnak bia kan chimmi hi kan hmurka nih tlinh hram tlinh hrim lai lo. A tlintertu le thluachuah petu cu nangmah si ko caan min cu thangṭhan ko seh. Kan nunnak le kan chawva nangmah na kut chungah kan i chan. Thihnak a teitu kan biakmi kan Bawipa Jesuh Khrih nih min bochan na sinah lunglawm ten thla kan cam kan Bawipa le kan Pathian. Amen. Cheukhat vailam an tan hna, chandai rawl ca cheukhat an. sunparnak co ko seh. Kan caan a rang ngaingai, a tawinak in an rak kal i ṭha tuk hringhran. Tuchun tuzan lei tu bantukin caan sunglawi kan serpiaktu kan Pathian min thangṭha in um ko seh. Pathian nih lam kan hruai i nihin ni ah kannih UNM committee caan hmannak kan serpiak i sunglawi tuk hringhran. Kum khat ah voikhat kan hmanmi sihmanhsehlaw nihin ni cu Pathian nih kan zaangfah i voi hnih hman ah kan cang i kannih kan umnak hmun le hma hi Pathian nih vawlei cung i zawtfahnak a tlun lio ah sihmanhsehlaw thluachuahnak a kan pek i a voi hnihnak caan kan hman si. Cu tikah kei zong a bia chim phuannak caan ṭha ka hmuh caah Pathian min ka thangṭhat ti kha vun chim ta ka van duh i a luan ciami caan ah khan meeting kan tuah i hi ENM caan hmannak kong he pehtlai in caan kan thiahmi cu voikhat caan hman lawng kha sihmanhsehlaw kan vun naih deuh kan vun naih deuh i voi hnih caan hman ah kan tla i Bawipa ka khuannak hi a sunglawi taktak ti zong kha vun chim chih ka van duhmi si. Hi nihin ni hi dawt hnih in Jesuh Khrih kan caah a nunnak a pek i a thawh ṭhannak ni le caan amah kan biak kan thangṭhat ṭihnak caan a si lawng si loin ka vun chim cang bantukin mission rian kan ṭuannak kong he pehtlai in hruaitu hna can kan hman ni a si. Cu kong he pehtlai in Jesuh Khrih thihnak i a thawhṭhannak kong hi Baibal ca nih a kan hmuhsak i cu a kan hmuhsaknak cu Jesuh Khrih a thi a tho ṭhan ti tiang kha si loin Kolosa dal thum cang khatnak kan zoh si ahcun Khrih sinah nunnak ah thawhṭi nan si tiah Baibal nih ti. Cucu a sullam kan vun ruah tikah hin Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan lio ah khan zumtu Pathian fanu fapa a simi hna hi thawhter kan si ve cang. Amah he a thoṭimi kan si ti hi kan nunnak ah i thei peng usih ti kha biahmaisa ah Pathian bia lila in thazaang peknak vun chim ta ka van duhmi si. I tuzan lei Pathian bia ka vun chim dingmi Baibal ca ka vun rel lai i cucu hmun li ah ka vun rel lai i Baibal ca aa kenmi kan um sia cun kan dihlak rak zoh hna usih law a pakhatnak ah Johan thawngṭha dal linak caang 30 le caang linak in 38nak tiang kha ka vun rel hmasa lai. Johan thawngṭha dal li caang 30 le caang li in 38nak kha ka vun rel hmasa lai khatiang kha. Nannih nih hi nu thlali ah rawl ṭuan a cu lai nan ti a si lo mei? Sihmanhsehlaw lo khi ṭha tein hei zoh hna hmanh u. Rawl cu an hmin dih cang i ṭuan an cu diam cang. Rianṭuantu nih a ṭuan man kha a hmuh lio cang i zungzal nunnak caah khan rawl kha a pumh lio hna. Cucaah a tuhtu le a zuntu kha an pahnih in hmunkhat ah an i lawmṭi lai. Pakhat nih a tuh i pakhat nih a zun timi bia cu a hmaan ngaingaimi bia a si. Nan ṭuannak a si lomi lo ah khan rawl ṭuan awkah kan thlah hna. Cuka ah cun midang nih khan rian cu an rak ṭuan i an rian ṭuanmi thawng cun nannih nih miaknak nan hmuh, tiah a ti. Matthai dal kua caang 30 le caang sarihnak in caang 30 le caang riatnak. Cucaah zultu kha a thawh hna i rawl ṭuan awk cu tampi um ko, sihmanhsehlaw a ṭuantu ding cu tlawmte lawnglawng an si. Cucaah rawl ṭuan uktu bawi sinah cun rawl ṭuantu tam deuh a thlah hna nakhnga thla va cam tuah u, a ti. Lamkaltu dal khat caang riatnak un rel lai. Asinain Thiang Thlarau cu nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawlei cung khuazakip ah ka tehte nan si lai, tiah a ti hna. A palinak ah ka vun chim dingmi kha ka vun rel ko lai i kuatkhatnak Korin dal 15 ka vun rel lai. Kuatkhatnak Korin dal 15 caang 50 le caang riatnak a donghnak lei kha ka vun rel lai. Bawipa rian teimak tein nan ṭuannak ahcun i manh lo ngai in um zungzal ko u. Bawipa rian nan ṭuanmi cu a lak a si bal lo ti kha nan hngalh. A bia kan relmi kan caah thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Hika zawn ah Pathian bia ka vun rel cangmi hmun li chung i kan hmuhmi kong he pehtlai in tuzan le thawngṭha bia Pathian bia ka vun chim lai i kan dihlak tein Baibal ca zohchih buin ngai dingah Jesuh min kan sawm hna. Hika zawn ah kan hmuhmi le ka vun relmi chung i ummi cu Jesuh Khrih nih a zultu hna sin i lo rianṭuannak kong he pehtlai in a chimmi kha si. Hi lio ah Samaria minu he Jesuh Khrih cu bia an ruah. Cu an ruah lio ah cun Samaria ram i khua pakhat a simi Saikhar ah a zultu hna cu rawl va lak awkah an kal i cu rawl a va latu a zultu hna an rak kir i Jesuh Khrih an ton i Jesuh Khrih kha rawl ei tiah an timi bia hmang in Jesuh nih 34 nak kan zoh siah cun ka rawl cu a ka thlahtu duhnak zulh le a ka fialmi rian lim kha a si tiah a bia thok. Jesuh Khrih nih a rawl cu taksa lei a zultu hna nih khua pakhat i rawl an va lak mi hmang khan a rawl taktak a simi bia kha a chim i cuticun zultu hna simi Jesuh nih a chimmi bia kha kan hmuh. Cu kong he pehtlai in cun Jesuh Khrih nih lo kong kha a chim i cu lo chungah cun ṭuan le tuh a um i cu ṭuannak le tuhnak le zunnak kong kha tuzan lei ah Pathian bia chim ding in kaa timhlammi cu si. Thlacamnak ka vun ngei ta lai. Hallelujah, kan daw biktu kan Pathian, tuzan lei cang nangmah nih na kan phanhtermi ni le caan chungah na bia kan rel kan relmi chungin Bawipa na rianṭuannak kong he pehtlai in lo ram a simi Bawipa nangmah lo ah rian kan ṭuan tikah le kan ṭuanmi rian hi zeidah a si timi kong he pehtlai in kan fian chin khawh nakhnga caah chimtu hmulka le ngaitu dihlak nunnak le sining chungah Thiang Thlarau nangmah tu rian ṭuan hram ko tiah thihnak in kan tlanhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min lawmhnak thla cam pang Pathian. Amen. Hika zawn ah kan hmuh cang bantukin lo ṭuannak kong he pehtlai in a si tikah Jesuh Khrih nih a timi hna cu nannih nih hi hnu thlali ah rawl ṭuan a cu lai nan ti a si lo mei tiah zultu hna kha bia hal hna. Jesuh Khrih nih hin zultu hna nih an chimhmi bia hmangin an fian khawh nakhnga Pathian lo ram i rianṭuannak kong kha fianter ṭhan aa tinh. Cu ve bantuk an hnulei i tuanbia ummi Samaria minu zong kha ti a rak thanmi a si. Ti a thanmi kong he pehtlai in Jesuh Khrih nih Thiang Thlarau Pathian tinung a hmuhnak ding kha a chim cang. Cu ve bantukin atu zawn i a zultu hna sin i a chimmi zong hi rawl ṭuannak kong he pehtlai in a chim. Zultu hna nih Jesuh Khrih an chimhmi cu hi hnu thlali ah rawl ṭuan a cu lai tiah an chimh ti cu hika zawn ah fiang tein kan hmuh khawhmi si. Cu an chimhmi hmang cun Jesuh Khrih nih rawl ṭuannak kong kha a vun lak i nannih nih hi hnu thlali ah rawl ṭuan a cu lai nan ti a si lo mei? Sihmanhsehlaw lo khi ṭha tein hei zoh tuah hna hmanh u. Rawl cu an hmin dih cang i ṭuan an cu diam cang a ti. Jesuh Khrih nih zeidah fial hna tiah cun lo khi ṭha tein zoh tuah hna hmanh u tiah a ti. Cu ruangah a tlangtar ka duhmi cu ka chim dingmi vialte a tlangtar ka duhmi cu Pathian lo ram chung i rianṭuannak timi hi tuzan lei caan ah chim dingin kaa timhlammi si. Cu Pathian lo ram chung i rianṭuannak kong he pehtlai in lo a siah lei a siah faci kan tuh facang kan cin i lo rianṭuannak kong cu a tam deuh nih upa deuh nih cun kan i fiang dih lai tiah zumhnak ka ngei. Lo rianṭuan tikah cun lo cu pakhat le pakhat inn khat i inn khat i phot hmasa nak in kan thok sia cun tampi um i lo vahnak in siseh, lo duahnak in siseh, thlaici tuhnak in siseh, lo thlawhnak in siseh, theipar a chuakmi kan zun khawhnak hnga caah rit va hngah le zeidang vialte tuah ding tampi ummi si. Cucu Laimi kan dirhmun ah siseh, ramdang lei zong annih an ṭuan ning cu seh le vei in an ṭuan tikah khin a foi deuh i khi si. Kannih Laimi ca hrimhrim ahcun cu lo ṭuan a har ning le a theipar zun a har ning kha fiang tein kan hngalh dih ciami si. Cu bia hmang cun Jesuh Khrih nih tuzan lei ah Pathian rianṭuannak le mission rianṭuannak, lo rianṭuannak kong he pehtlai in a kan chimhmi chungah hin a pakhatnak vun chim ka duhmi cu Jesuh Khrih nih lo a timi hi zei khi dah a chim duh taktakmi si ti kha kan ruah awk le kan i fian awk ah a biapi taktak. Zultu hna nih cun hi nu thlali ah lo ṭuan, rawl ṭuan a cu lai tiah an timi cu taksa lei in pawcawmnak kong kha an chim nain Jesuh Khrih nih a vun timi hna le a vun chimhmi hna cu thlarau lei thil a biapi taktakmi Pathian rianṭuannak thawngṭha a karh khawh nakhnga ding caah khan si cang. Cucu Jesuh Khrih nih lo a timi cu lo chung i rianṭuan ding a timi cu zei khi dah a si kan ti a si ahcun tunai ka vun rel cangmi Matthai dal kuanak Dal kuanak cang 30 le cang ruknak ah khan kan hmuh i mizapi kha a hmuh hna tikah khaltu ngei lo tu bantuk in lungrethei le awlokchong in an um kha a hmuh hna caah a zang an fak ngaingai tiah Jesuh nih a chim. Curuang Jesuh Khrih nih hi lo tiah a timi hna hi mibupi kha a zoh hna tikah a zang an fak taktak. Cu a zang a fakmi hna mibu cu lungrethei in an um, awlokchong in an um. Cu bantuk minung amah Jesuh Khrih a zummi a co lomi hna cu an dirhmun lungretheihnak le awlokchonnak he an um kha Jesuh Khrih nih a hmuh tikah hika zawn ah Jesuh Khrih nih lo a timi a sullam a phi taktak cu mibupi kha an si. Cucaah cun nihin ni ah hin vawlei cung dihlak hi Pathian loram a si. Cu vawlei cung dihlak Pathian loram a simi ahcun kanmah le kan chungkhor khal le cingla ruachan le kan miphun zong hi Pathian loram le kanmah lila zong hi cu loram ahcun Jesuh Khrih nih ṭuantu nan si dakaw hi lo hi ṭha tein zoh tuah hna hmanh u tiah a timi nu a timi pa hi nihin zumtu nangmah le keimah hi kan si ti kha hika zawn ah fiang tein a biathiang hmang in kan hmuh khawhmi si. Cu kong he pehtlai in Johan thawngṭha dal linak ah khan kan vun kil ṭhan si ahcun cu lo kong he pehtlai in a vun fianter chinmi cu zeidah si kan ti si ahcun 36 nak ah rianṭuantu nih cun a ṭuan man kha a hmuh lio cang i a ti. A vun pem cu zungzal nunnak caah khan tiah a ti. Kan Pathian min thang ṭha seh. Cucu zungzal nunnak an hmuhnak hnga caah lungrethei awlokchong vansang in mibupi ummi hna nih zungzal nunnak an hmuhnak hnga ding ca i rianṭuan thawngṭha bia chimphuan kha Jesuh Khrih nih a zultu hna a chimhmi hna le thazaang a pekmi hna cu si. Cucu kannih kan dihlak Pathian fanu fapa a simi vialte hna kan rian lian ngan bik cu si. Cu zungzal nunnak cu taksalei nunnak le sining taksalei thil in Jesuh Khrih nih lo rian ṭuannak he a tahchunh i cuticun zungzal nunnak a herhmi a hmu rih lomi hna ca i rianṭuannak kong kha Jesuh Khrih nih hika zawn ah a chimmi kha a pakhatnak ah lo khi ṭha tein zoh tuah hna hmanh u. Hi lo chungah hin rianṭuan ding tampi um dakaw, an hmin dih cang dakaw, facang ṭuan a zu a ca a cu dih cang dakaw timi kha Jesuh Khrih nih a chimmi hmangin a pakhatnak ah vun chim ka van duhmi si. Cun a tang le kan vun zoh si ahcun 37nak Johan thawngṭha dal linak 37nak kha kan zoh si ahcun pakhat nih a tu i pakhat nih a zun tiah a ti. Lo rianṭuannak hin a biapi dih ko nain a biapi taktakmi thil pakhat cu tuhnak kong hi si. Tuh ta loin zeitik hmanh ah zun khawh a si lo. Cu kong he pehtlai in Jesuh Khrih nih tuhnak kong a chim i tuhnak um dih hnuah zuntu umnak kong kha hika relnak 37nak ah a kan hmuhsak. Cucaah a pahnihnak ah kan hmuhmi cu lo chung i a biapi taktakmi tuhnak kong a kan hmuhsakmi hi a pahnihnak vun chim ka van duhmi si. Cu lo chung i vawlei cung mi vialte nih theipar kan zun khawhnak hnga ding caah le a theipar a chuah khawhnak hnga ding caah tuhmi hi ahodah a si kan ti si ahcun Jesuh Khrih nih Johan Thawngṭha dal hlei nih cang 20 le cang linak ah a chimmi hmangin kan vun zoh si ahcun 24nak ah biatak kan chimh hna facang ci pakhat cu vawlei ah tuh a si a thih ta lo ahcun pakhat lawng a si peng ko tiah Jesuh nih a chim. Cu facang ci pakhat cu vawlei ah tuh a si lo ahcun tiah a timi hi amah Jesuh Khrih lila kha misual mi kan ca i vailam thing cungah khenh chih a si hnu ah vawlei ah tuh in a ummi a thawh ṭhan lainak kong tuh a herh tanak kong kha Jesuh Khrih nih amah kong lila kha a chimmi si. Cu ruangah cun lo pakhat i a biapi taktakmi thlaici tuh bantuk in a simi cu Jesuh Khrih kha Pathian nih a tuh i cu a tuhnak thawng cun zuntu hna nih zun khawhnak nawl le zun dingmi zong ngeih a si ti kha hika zawn ah a pahnihnak ah fiang tein kan hmuh khawhmi kha si. Cucu tuhnak kong cu Paul zong nih kuatkhat Korin dal 15 cang 30 le cang ruknak hoi hna a chimmi cu mihrut zeitindah thlaici cu tuh ta a si lo ahcun a thih ta lo ahcun tuh a si ta lo ahcun zun ding cu zeitindah a um khawh lai tiah Paul zong nih hi kong hi tuhnak kong hi fiang tein a chimmi si. Cucu Jesuh Khrih kha Pathian nih a tuh i cu a tuhmi Jesuh Khrih cu a rak colh i theipar tampi a chuahnak ding kong a chuah lainak kong kha Jesuh Khrih nih amah lila tuh in um lainak kong kha hika zawn ah a pahnihnak ah lo chung i rianṭuannak kong he pehtlai in tuh in Jesuh Khrih umnak kong kha vun chim ka van duhmi si. Cu tuhnak kong he pehtlai in cun Galati dal riatnak dal ruknak cang riatnak ah kan hmuhmi cu Paul nih a chimmi cu pumsa lo i tuhnak kong le thlarau lo i tuhnak kong kha a chim. Taksa lo i tuhnak le thlarau lo i tuhnak. Tuhnak pahnih a um i zumtu Pathian mi fa vialte hna nih nitin kan nunnak ah hin a pakhatnak Pathian nih a fapa Jesuh Khrih cu vawlei ah tuh in a umter i cu a tuh i a keu i a theipar a chuakmi a zunmi kan si hnuah kanmah zumtu a simi Pathian mi fa vialte hna hrimhrim nih hin nitin kan nunnak ah thlarau lo ah maw kan tuh taksa lo ah maw kan tuh timi hi kan nun caan ziaza le sining chungah a rak biapi taktak. Kan bia kan holh in siseh, nitin kan tuahmi in siseh, kan tuhmi hi ni khat khat ah zun a za lai i ni khat khat ah a vui ve te dingmi si ti kha hika zawn zong ah tuh a phun hnihnak kha Paul nih Galati paruk pariatnak ah fiang tein a kan hmuhsakmi si. Cucu Jesuh Khrih zong nih tahchunhnak thlaici vorhtu bia bia a chim bantuk in khan Pathian bia kha thlaici cu a si ee tiah a ti. Nitin kan nunnak ah kan tuhnak dingmi Pathian bia kan tuhnak dingmi hmun lam ha hi hmun hlapi lawng ah a si lo. Hmun hlapi lawng ah mission rianṭuantu missionary thlah lawng kha a rak si hrimhrim lo. Kan ke pawng ah kan nupi le kan fale kan chungkhat a simi hna vialte hna sinah khin cu Pathian bia cu kan tuh ve a si ahcun cu kan tuhmi Pathian bia thlarau lo i kan tuhmi cu ni khat khat ah a vui caan le zun caan a phan ve hrimhrim ko lai timi kha hika zawn ah tuhnak kong he pehtlai in Jesuh Khrih nih a chimmi le Paul nih a chimmi hna a chimmi kong he pehtlai in vun chim ka van duhmi si. Cun a tanglei ah kan vun zoh si ahcun Johan thawngṭha dal linak ah khan kan vun kil ṭhan lai i relnak 38nak kha kan vun zoh ṭhan a si ahcun hika zawn nih a chimmi hi nan ṭuannak a si lomi lo ah khan rawl ṭuan awkah kan thlah hna tiah a ti. A pathumnak ah hika zawn ah Jesuh Khrih nih a betmi cu tuhnak kong lawng kha si ti loin nan ṭuannak a si lomi lo ah rian ṭuan dingin kan thlah hna tiah a ti. Ṭuan pahnih a si. Hika zawn nih rian ṭuannak a pakhatnak cu zeidah si kan ti si ahcun amah Jesuh Khrih lawnglawng nih a ṭuanmi amah Jesuh Khrih lawnglawng nih a ṭuan khawhmi, a tuah khawhmi, a ti khawhmi rian ṭuannak a si. Cu vialte cu lo pakhat bantukin a tahchun bantukin a hram thawn kan chim cang bantukin lo a si ahcun vahnak in siseh a dangdang tuah dingmi vialte a tuah dih. Cun facang zunnak kong he pehtlai in a tam deuh cu lei kan tuahnak kong he pehtlai in kan chim si ahcun lei tuah tikah lei thuan tikah zeitluk in dah tuah dingmi ṭuan dingmi a tam ti kha kan theih dih ciami si. Cu bia hmang in cun Jesuh Khrih nih nan ṭuannak a si lomi lo ah rian ṭuan dingin kan thlah hna tiah a ti. Matthai pakul 28nak ah cu kong cu Jesuh Khrih nih amah nih a ṭuanmi rian kong kha a chim. Cucu Matthai pakul 28nak ah kan zoh a si ahcun vawlei cung i mi fapa ka ratmi hi midang nih ka rian ka ṭuan piak hna seh tiah ka ra lo tiah a rat lonak kong kha a chim hmasa. Keimah tu hi mi tampi an rian ṭuan piak dingah ka ra ti. Cu mi tampi an rian ṭuan piak ding ahcun ka ra i cu rian ka ṭuannak ahcun cu mi tampi an rian ka ṭuannak ahcun ka nunnak dihlak pek ding tiang ka ra ee tiah a ti. Cucu Jesuh Khrih nih nan ṭuannak a si lomi lo ah rian ṭuan ding kan thlah hna tiah a timi ṭuannak kong a chimmi a pakhatnak cu si. Cu ruangah Jesuh Khrih nih hin mi vialte kan caah mizapi kan caah rian a kan ṭuanpiak dih. Cu rian a kan ṭuanpiakmi cu a sullam kan chim si ahcun kanmah nih kan ṭuan kan tuah khawh lomi khamhnak a kan serpiak i a kan tuahpiak dih cikcekmi kha hika zawn ah fiang tein a kan hmuhsakmi si. Cu khamhnak rian cu minung le minung i ṭuanpiak khawh a si ti lo a si ti lo tikah amah Jesuh Khrih hrimhrim kha vawlei cungah a ra i nangmah caah cu rian cu a ṭuan i keimah caah cu rian cu a ṭuan ti kha fiang tein hika zawn ah Jesuh Khrih nih midang nih rian ka ṭuanpiak hna seh tiah vawlei ah ka ra lo, mi tampi rian ṭuanpiak ding tu ah keimah hi vawlei ah ka ratmi si ti kha Jesuh nih fiang tein hika zawn ah a kan hmuhsakmi si. Cuticun ṭuannak kong a pahnihnak a vun pehmi cu nan ṭuannak a si lomi lo ah rian ṭuan dingin kan thlah hna tiah A ti tikah hin ṭuan a pahnihnak a chimmi cu zeidah si kan ti si ahcun khamhnak caah amah nih a ṭuanmi a limmi kong kha si ti loin lo pakhat cu kan tuah tikah a re theimi nu a re theimi pa nih a ṭuan a tuah dih cikcek hnu ah Lailei kan boruak le kan sining in kan ti a si ahcun minu mipa nih lo a tuah tuah i fongvei a boh a zat hnu bak ah khin cingla ruachan maw u le nau maw va auh piak in cu a theipar cu va zun in va auh piak in a man zeihmanh lak loin ṭuanter kha si. Cucu Jesuh Khrih nih fiang tein a chimmi cu a si. Cu ruangah cun nihin ni ah Pathian rian kan ṭuanmi le mission rian kan ṭuan kan rak timi hi Jesuh Khrih kha tuh in um lawng si loin amah Jesuh Khrih hrimhrim nih lo rian a ṭuan dih cikcek cangmi i a vuimi rawl tu kha a ṭuanmi menmen kan si ti hi fiang tein kan i hngalh awkah a biapi taktak. Cu kan i hngalhnak nih cun zei kan ti lai, cu kan i hngalhnak nih cun kanmah hi ṭuantu taktak kan si lo, a ṭuantu cu amah Jesuh Khrih lila kha si, kannih cu a zuntu menmen kan si ti kha fiang tein kan i hngal lai ti kha hi kan zawn ah kan hmuh khawhmi si. Biakam Hlun chungah kan rak zoh a si ahcun Ruth cu pahnihnak dal hnihnak kan zoh si ahcun Ruth cu Moab minu a si. Naomi nih Moab lei i an pem tikah, an kal tikah, a va le a fale pahnih hna he an kal tikah, a va le fale pahnih nih an thih tak i a fale pahnih i an nupi le lak i pakhat a si. Ruth nih Naomi a pi maw Naomi cu a zulh i Bethlehem khua an kal i cu tikah Israel mi nih phung an ngeihmi cu rawl ṭuan tikah hin a dihlak in ṭuan si loin nganh tami misifak si hna seh, santlai lo si hna seh, cu hna nih an ṭuan dingmi nganh ta phung a si. Cu kong cu Ruth zong nih Israel mi hna phunglam a theih ve tikah a pi Naomi sinah lo ah ka va kal ve lai, rian ka va ṭuan ve lai, an nganh tami ka va ṭuan ve lai tiah a ti. Cuticun a kal i a phanhnak mi lo pakhat cu mirum a simi Boaz timi lo kha a phan. Cu chungah cun Ruth nih a sinum pawl kha nan nganh tami rawl hi ka ṭuan kho maw tiah a ti hna tikah ṭuan hen tiah an ti. Cuticun Ruth nih a ṭuan. Ruth dal hnihnak cang riatnak kan zoh si ahcun amah mirum a simi Boaz hrim nih khan Ruth cu a ton tikah hi lo ah hin ni fatin ni chial tein rawl ṭuan ding ah hin rak ra lengmang law tiah Boaz nih Ruth cu a ti. Hika zawn nih Ruth tuanbia kan hmuhmi cu Ruth nih hin zeitik hmanh ah Boaz a lo i a sal hna nih an ṭuanmi rian leithuannak in siseh, facang phunnak in siseh, belhphawinak in siseh, zeidang vialte lo in kan chim si ahcun lo vahnak le thlawhnak le zeizong vialte kha a tuah lo, a ṭuan lo. Sihmanhsehlaw Ruth nih a tuah lo nain a ṭuanmi le a zunmi cu facang rawl kha si. Cu he cun ai khat bakmi nihin ni mission rian kan ṭuanmi hi si. Cu ruangah cun mission rian kan ṭuannak ah hin Jesuh Khrih nih a ṭuan dih cikcekmi Lai lei ah facang kan tuah lomi lo, kan ṭuan lomi lei ah kan va kal i cu chung i rawl kan va ṭuan i kan vai i lakmi bantuk kha a si ti kha kan theih khawh dingin Pathian nih Jesuh Khrih nih hika a bia hmang hin a kan hmuhsakmi a rianṭuannak kha a pathumnak ah vun chim ka van duhmi si. E palinak ah a tanglei ah kan vun zoh a si ahcun cu vialte lo ṭuannak kong he pehtlai in cun lo kan ṭuan tikah han zeitik hmanh ah facang kha ṭuan a zat tikah ahohmanh a phoi in phoi awk a ṭha lo. A phoi in phoi awk a ṭha lo. A phoi in phoi awk a ṭhat lo tikah hriamnam a herh cang i cu hriamnam zong cu Pathian bia chungah kan hmuh i hika zawn ah a palinak ah cu Pathian loram chung i rianṭuannak ahcun zei bantuk khi dah kan hriamnam le zei khi dah cu loram vawlei cung pumpuluk i lo ah hin aho dah uktu si ti kha vun chim ka van duhmi si. Cu kong he pehtlai in a dot khatnak ah vawlei cung dihlak hin hin ni ah mission rian ṭuannak ah missionary thlahmi vialte hna nih an ṭuanmi le an chimmi thawngṭha bia an chimmi in siseh, peknak in siseh, thlacamnak in zeizong vialte in an ṭuan tikah hin a ngaingai kan ti si ahcun Thiang Thlarau ṭhawnnak tel loin zeitik hmanh ah ṭuan khawh a si lo. Cu ruangah cun vawlei cungah hin nihin ni ah Jesuh Khrih nih vawlei ah amah takpun pum in ra in a ṭuan ti lo. Pathian zong nih cuticun aw in mi kha chawnh in rian ṭuan kha a timhlamhmi a si ti lo. Cucaah vawlei cung hmun zakip ah siseh, kan umnak hmun lam ha ah siseh Thiang Thlarau lawnglawng hi vawlei cung i rawl ṭuannak i Pathian loram i rawl ṭuannak i nawl ngeitu le uktu bawi Thiang Thlarau lawnglawng si ti kha Mathai pakua relnak 38 30 le pakuanak ah kan relmi chungah khan kan hmuhmi si. Cucu ka vun rel nolh ṭhan a si ahcun cucu ka vun rel nolh ṭhan a si ahcun Mathai pakua relnak 38 cucaah rawl ṭuan uktu bawi sinah cun rawl ṭuantu tam deuh a thlah hna nakhnga thla va cam tuah u a ti. Rawl ṭuan uktu bawi hi amah Thiang Thlarau si. Thiang Thlarau ṭhawnnak tel loin Thiang Thlarau nih na nunnak ah rian a ṭuan lo si ahcun thawngṭha bia a thei lomi nu a thei lomi pa nih thawngṭha a zumh khawh nakhnga siaherhnak na ngei kho lai lo. Thlacamnak in biakinn ah na ra i khi nu khi pa caah tiah khukbil in thla na cam tikah hin cu siaherhnak ṭhawnnak khamhnak a co lomi nih an co khawh nakhnga duhsaknak na ngeihmi kan ngeihmi hi amah Thiang Thlarau uktu nawlngeitu Pathian loram chung i rawl ṭuannak i nawlngeitu Thiang Thlarau thawng in si timi kha hika zawn ah uktu Thiang Thlarau a sinak kong kha kan hmuh khawhmi si. Cun lamkaltu dal khat cang riatnak i ka vun rel, ka vun rel bantuk khan cu loram ahcun facang kan zun tikah zeitik hmanh a phoi in phoi khawh a si lo phoi phung zong si lo i phoi khawh zong a si lo tikah hriamnam a herhmi cu amah lo uktu bawi thiang thlarau i a ṭhawnnak lila kha a si ti kha lamkaltu pakhat pariatnak ah thiang thlarau cu nan cungah a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai ti Jerusalem in Judea in siseh Samaria in vawlei cung pumpuluk ah ka tette nan si lai tiah a ti. Curuangah cun Thiang Thlarau ṭhawnnak, Thiang Thlarau ṭhawnnak tel loin Pathian loram a simi ah hin rianṭuan khawh a si hrimhrim lo. Cu Thiang Thlarau ṭhawnnak lawnglawng in Pathian loram ah hin rianṭuan khawh a si. Nihin ni ah nangmah na sia keimah ka sia Pathian loram chung i rian kan ṭuan khawh lomi le thazaang kan ngeih lomi hi Thiang Thlarau ṭhawnnak na co lo ruangah na cungah a tlun lo ruangah a si ko lai ti hi Bible nih a kan hmuhsakmi a si. A biapi taktakmi cu cu Pathian loram chung i rian a ṭuan khomi thazaang a ṭhawngmi na si khawh nakhnga ding ah Thiang Thlarau na cungah ṭhawnnak he a phanh a tlun dingmi hi a rak biapi taktak. Cucu a tlun khawh nakhnga ding caah cun rawl rawl ṭuan a si khawh nakhnga ding caah Pathian nih a fapa cu vawlei ah a run thlah i vawlei ah tuh in ummi thihnak in a tho ṭhanmi Jesuh Khrih zumhnak thawngin cu Thiang Thlarau cu kanmah lo ṭuantu ding i thlahmi cungah ṭhawnnak he a tlun lawnglawng ah lo chungah rianṭuantu lak i pakhat ah kan i cang kho lai ti kha hika zawn zongah kan hmuh khawhmi a si. Cun a donghnak lei ah kan vun kal lai i a donghnak lei ah cu Pathian loram chung i a lam kit in rian kan ṭuanmi le mission rianṭuannak ah kan i telnak vialte hi a ngaingai kan ti lo si ahcun aho a ca hmanh ah khin a rak dongmi a si lo i nangmah pumpak na ca le keimah pumpak ka ca a si timi kha a donghnak ah vun chim ka van duhmi si. Cu kong he pehtlai in ka rel ciami Bible ca kha kan vun zoh a si ahcun kuat khat Korin dal 15 cang 50 le cang riatnak a donghnak lei kha ka vun rel si ahcun Bawipa rian teimak tein nan ṭuannak ahcun i manh lo ngai in um zungzal ko u. Bawipa rian nan ṭuanmi cu a lak a si bal lo ti kha nan hngal a ti. Kan Pathian min thangṭha in ko seh. Cucaah nihin ni ah pekchannak in mission rianṭuannak ah tiah a hlei tein nihin ni ah phaisa nan pek hna. Hihi zeitik hmanh ah a lo a tlangmi a si hrimhrim lo. Nikhat khat ah nangmah sinah a rak phan ṭhan hrimhrim lai. Nikhat khat ah nangmah nih theipal na zun ṭhan hrimhrim dingmi kha hika zawn ah a kan hmuhsakmi si. Tuak, tuak hmanh u si law zeitluk in dah Bawipa rian kan ṭuanmi le mission rian kan ṭuanmi ah hin kan i hlok kan ti a si ahcun minu mipa nih rian an ṭuan ciami chung i a theipal va zun in va lak in va ei khi si cu. Va lak in va ei khi si. Zeiruang kan ti si ahcun kan ṭuanmi hi minu mipa caah khan a va dong lo. Minu mipa caah khan a va dihmi si lo. Kanmah ah a dong ṭhan dingmi khi si. Curuangah cun hi kan ṭuanmi hi taksalei mit in kan zoh a si ahcun khi nu khi pa caah midang ca kan pekchan, kan ṭuan, kan tuah, kan rak timi hi zeitik hmanh ah anmah ah khan a va dih a va dongmi si loin nangmah lei ah khelh ṭhan in a ummi zunnak hi Pathian nih a timhlamh zungzalmi a si ti kha hika zawn ah fiang tein Pathian bia nih a kan hmuhsakmi si. Cu ruangah thachiatnak um loin Bawipa rian kan ṭuannak ah siseh, Pathian loram i kan cawlcanghnak ah hin thazaang kan chuah chinchin ding hi a rak biapi taktak. Cu Pathian loram cu hmun a hlapi ah khin khalawng kha si loin kanmah le kan umnak hmun lam ha siseh kan innchungkhar hrimhrim ah hin kan fale Pathian bia kan chimhmi hna le thla kan campiakmi hna thla kan campimi vialte hna zong hi Pathian loram i rian kan ṭuan kha a si. Cu rian kan ṭuanmi cu nu le va zong kan i tluk lo kan i tluk lai lo. Cu rian ṭuan man kan hmuh i kan co te tikah hin nu le va zong hi kan i tluk hrimhrim lai lo. Nu le nih fale hi zohkhenh in Pathian biatak a cawnpiakmi kan si si ahcun nu le nih khan laksawng nangmah pumpak tein a tak in a ngan deuh na co lai i na va nih cu vialte cu a tlawrh a si ahcun na tei hrimhrim dingmi kha si. Cu ve bantuk in pa le a simi zong nih fale cungah Pathian lei ah siaherhnak he Pathian bia kan cawn kan chimhmi vialte hna hi kanmah pumpak ah a rak ra ṭhan dingmi zunnak hi zeitik hmanh ah a um dingmi si ti kha hika zawn ah kan hmuhsakmi si. A donghnak bik ah Kolos dal thum cang 20 le cang linak ah kan hmuhmi cu Bawipa nih nan ṭuan man an pek hna lai kha philh hlah u tiah a ti. Bawipa nih nan ṭuan man an pek hna lai kha philh hlah u tiah a ti. Rian ṭuan dingmi lo rian chung i rawl rawl ṭuannak i zunnak kong lawnglawng kha kan chim seh law ṭuan u ṭuan u ṭuan u tiah kan ti seh law a theipar kan va hmuh dingmi kanmah lei ah a ra a ra dingmi le a ra lo dingmi kong hi kan chim hlah seh law minung sinak lei in a har ko tiah kan ti kho ko. Asinain cu lawng cun a donghter hrimhrim lo i rian kan ṭuannak ah hin Bawipa rian a si caah cu kan ṭuanmi le kan ṭuan man cu zeitik hmanh ah Pathian nih a philh lo, a hngalh ko. Zeizong vialte tuahtu, zeizong vialte sertu Pathian nih a hngalh ko tiah a biathiang hmang in Bawipa nih bia a kan kamh tikah hin zeitik hmanh ah kan ṭuanmi kan tuahmi le kan zeizong hi a lomi a tlaumi a si hrimhrim lo. Vawlei ah a herh ning in Pathian nih a kan zunter lawng si loin van in kan phanh tik zong ah hin cu ṭuan man cu a hmu dingmi a co dingmi kan si ṭhiamṭhiam ti kha tuzan ah tuzan lei caan ah Pathian bia nan sinah vun chim ka van duhmi si. Tuzan lei kan chimmi lo rianṭuannak kong he pehtlai in Pathian lo ram i rianṭuannak chungah hin nangmah zong a tak in kan naa ter a herh i keimah zong kaa ter a herh i nihin ni ah kan i telmi nak hmanh in hmailei zongah fak chinchin in kan i tel dingmi kha Pathian timhlamhmi le Pathian duhnak a si ti kha vun chim ka van duhmi si. Kan chim kan rel i Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka lawm. Kan dihlak tein donghnak hla hrawm ding kan dir hna lai. Zungzal a kan dawtu kan Pa Pathian i dawtnak, nunnak pek tiangin vel a kan ngeihtu Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le nitin kan nunnak ah fim a kan chim i a kan umpitu Thiang Thlarau lam hmuhsak umpinak cu nihin Mission Sunday ah Bawipa a thangṭhatmi fanu fapa nan dihlak cungah atu in zungzal tiang dong ti loin hmun caam cin ko seh.